Kita mundur. Iya, pesawatnya mundur. Ini Terus cek ke tempat penerbangannya, baru dia langsung. Dek, kita jalan. Tuh, maju kita. Kita berputar. Baca doa dulu sebelum baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kayak apa doanya? Amin ya rabbal alamin. Kita udah mau terbang. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikanlah keselamatan, keberkahan pada apa yang kita lakukan. Amin ya rabbal alamin. Terbang. Tuh dia bilang, oh take off, safe flight katanya, safe flight, bye bye. Naik anunya dek, sayapnya naik. Liatin sayapnya tuh, nah. Namun yang terhormat satu pasangan sudah dekat, silakan kerahkan sabuk bapak, tegakkan sandaran kursi, melipat meja dan membuka penutup jendela. Terima kasih. There is one case in person to take out, please fasten your seat belt and measure the range of brain. The table is down to your windows and is up. Thank you. Sayapnya naik dek. Maju ke depan dia, putar. Ih, banyak bis deh. Tuh. Kenapa? Ya ini mau terbang pesawatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Al-Fatihahnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iya karena udu iya kanas ta'in
siratal mustaqim siratal ladzi. Tuh nah, lihat tuh nah pesawatnya. Na'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lihatlah tadi pesawat turun deh. Lihat pesawat turun Mbak. Let's go. Let's go. Bang. Terbang. 1, 2, 3. Bismillah. Gimana? 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita udah mau terbang nih. Belok. Bang. Iya, mau terbang. Oh. Bang. Warna. Iya, bentar lagi kita terbang. Let's go. Bacanya apa? 1, 2, 3. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Dek, belum jalan-jalan. Nah, tuh sudah. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Pesawatnya turun. Take off session. Waktunya kita take off. Take off session. Tuh tadi lihat enggak? Lihat enggak? Pesawatnya turun tadi. Bismillah. Nanti habis itu banyak-banyak minum ya. Nah, tadi itu. Nah, ini landasannya. Apa deh? Landasan. Apa ya namanya itu? Landasan. Mana landasannya itu? Nah, mau terbang sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, kita mau terbang. Tuh kan. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kuat karena kita mau terbang ke atas, naik tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Alil azim.
terbang sudah kita. Wih, banyak sekali. Tuh, terbang kan? Tuh, liatin. Wah, banyak sekali pesawatnya. Ada pesawat kecil lagi deh. Ada pesawat besar. Tuh, Dede lihat pesawatnya. Wow, karim la haula wala quwata illa billah. Nah, kemarin kan kita nggak lihat ini. Tuh, rumah-rumahnya jadi kecil kan? Tuh, semuanya jadi kecil. Kita itu kecil di hadapannya Allah. Maka kita nggak boleh sombong. Kita harus bersyukur kepada Allah. Tuh, lihat nggak ada orang-orangnya nggak? Nggak ada orang kan? Rumah-rumah aja kan yang terlihat kan?